Gemer Kolier an Erminig. Ur gador goullo zo amañ hini François ha me zo sur eo deuet deus Burtulet evit amañ evit asambles ganin. E koun Yann Fever e anv kompagnuned an Erminig gant enor ha plijadur e ran d'ar Kolier Sant Erminig evit o labour dibar evit Breizh. Da biv vo roet? Ah, juste à juste un petit mot, et je crois que la presse est assez pressée justement pour faire une photo de tous les herminés. Donc, Dioc'h da gaozeal memestra ur gerienn a-raok. Devet mat da holl. C'hoant 'm eus da lârta pezh matrezen ne gredfec'h ket met hon devezh 'vel penaos sur e chomo 'barzh ma spered keit en vo an tamm anaoudegezh-mañ. Pe soñjan 'barzh peseurt renk omp lakaet. Trugarez bras d'an Institut. Trugarez bras d'an Institut en deus lakaet ac'hanomp da gavet pezh zo roet din. Ka bremañ zo 50 vloaz zo, memes ouzhpenn, 'mije ket soñjet c'hoar tro bed 'vel on bet gant hon mouezh. Ar vouezh zo bet war tro bed. Met pezh 'meump lakaet an dud da 'n om bodiñ se an dra-se ra plijadur din. N'on ur hep tremen 50 vloaz zo, 54 zo, omp a-toiñ e Breizh e pep lec'h. Ar sur 'm em lakaet bod e Breizh tud yaouank ha n'on lakaet goude da soñjal ha dezhañ ha d'ober 'vel n'eus graet ar Bro-Morvan. Me 'm boa krog oan pevar breur. War bloavezh 50. Bremañ zo a zo dre e teu war-lerc'h da derc'hen ober 'vel m'em bet graet. Ar re all ganimp 'deus graet, met ar re yaouank o pred da gemer skouer diwar ar re 'neus graet an dra-ma-neket evite a-raok. Kar mimp, an breudeur, oa war-lerc'h hom zud, hag hom zud oa war-lerc'h o zud kozh. Pezh a ganomp zo deus kozh. Deus 'meus bet komprenet gant hom zud, an daou dad kozh a gane 'raok ar brezel 70. Soñjet. Ha Breizh ne vevo ket hep ar brezhoneg. Ret 'm eus klevet aze. Gwir eo. Sans le breton, il n'y aura pas de Bretagne. Vive la Bretagne!